शब्दको अर्थहरू जान्यो भने मात्रै इङ्ग्लिस बुझ्न सजिलो हुन्छ। त्यसैले आउनुस् हरेक दिन चाहिने शब्द अर्थहरूको प्र्याक्टिस गर्दै जाउँ। सुत्नुलाई इङ्ग्लिसमा स्लिप, SLEEP, स्लिप। खानु eat, EAT, eat। पिउनु drink, DRINK, drink। ब्रस गर्नुलाई ब्रश, BRUSH, ब्रश। नुहाउनु बाथ, BATHE, बाथ। धुनु wash, WASH, wash। लगाउनु wear, WEAR, wear। कोर्नु COMB, comb, B silent हुन्छ, COMB, comb। पढ्नु study, STUDY, study। लेख्नु write, WRITE, write। पढ्नु read, READ, read। पकाउनु cook, COOK, cook। सफा गर्नु clean, CLEAN, clean। पुछ्नु mop, जस्तै पोछा लगाउनु हुन्छ नि, MOP, mop। इस्त्री गर्नु आइरन गर्नु iron, IRON, iron। पट्याउनु fold, FOLD, fold। पालिस गर्नु polish, POLISH, polish। बाँध्नु tie, TIE, tie। खोल्नु open, OPEN, open। बन्द गर्नु close, CLOSE, close। लक गर्नु lock, LOCK, lock। खोल्नु अथवा अनलक गर्नु unlock, UNLOCK, unlock। प्याक गर्नु pack, PACK, pack। खोल्नु जस्तै सामान unpack, UNPACK, unpack। जाँच गर्नु check, CHECK, check। फोन गर्नु अथवा बोलाउनु call, CALL, call। कुरा गर्नु talk, TALK, talk। सुन्नु listen, LISTEN, listen। हिड्नु walk, WALK, walk। दौडनु run, RUN, run। जानु go, GO, go। आउनु come, COME, come। छोड्नु leave, LEAVE, leave। फर्कनु return, RETURN, return। विश्राम गर्नु rest, REST, rest। सुत्नु sleep, SLEEP, sleep। मुस्कुराउनु smile, SMILE, smile।
हाँस्नु, laugh, L-A-U-G-H, laugh. रुनु, cry, C-R-Y, cry. सोच्नु, think, T-H-I-N-K, think. योजना बनाउनु, plan, P-L-A-N, plan. काम गर्नु, work, W-O-R-K, work. मदद गर्नु, help, H-E-L-P, help. पर्खनु अथवा कुर्नु, wait, W-A-I-T, wait. बस्नु, sit, S-I-T, sit. उभिनु, stand, S-T-A-N-D, stand. पूजा गर्नु अथवा प्रार्थना गर्नु, pray, P-R-A-Y, pray. ध्यान गर्नु, meditate, M-E-D-I-T-A-T-E, meditate. व्यायाम गर्नु, exercise, E-X-E-R-C-I-S-E, exercise. दौडन जानु जस्तै जगिङ गर्नु, jog, J-O-G. बदल्नु, change, C-H-A-N-G-E, change. चार्ज गर्नु जस्तै मोबाइल, charge, C-H-A-R-G-E. प्रयोग गर्नु, use, U-S-E, use. हेर्नु जस्तै टिभी, watch, W-A-T-C-H, watch. हेर्नु, look, L-O-O-K, look. देख्नु, see, S-E-E, see. शब्दको अर्थहरू जान्यो भने मात्रै इंग्लिश बुझ्न सजिलो हुन्छ। त्यसैले आउनुस् हरेक दिन चाहिने शब्द अर्थहरूको प्र्याक्टिस गर्दै जाउँ। सुत्नुलाई इंग्लिशमा sleep, S-L-E-E-P, sleep. खानु, eat, E-A-T, eat. पिउनु, drink, D-R-I-N-K, drink. ब्रश गर्नुलाई brush, B-R-U-S-H, brush. नुहाउनु, bath, B-A-T-H-E, bath. धुनु, wash, W-A-S-H, wash. लगाउनु, wear, W-E-A-R, wear. कोर्नु, C-O-M-B, comb, B silent हुन्छ, C-O-M-B, comb. पढ्नु, study, S-T-U-D-Y, study. लेख्नु, write, W-R-I-T-E, write. पढ्नु, read, R-E-A-D, read. पकाउनु, cook, C-O-O-K, cook. सफा गर्नु, clean, C-L-E-A-N, clean. पुछ्नु, mop, जस्तै पोछा लगाउनु हुन्छ नि, M-O-P, mop. इस्त्री गर्नु, आइरन गर्नु, iron, I-R-O-N, iron. पट्याउनु, fold, F-O-L-D, fold. पालिश गर्नु, polish, P-O-L-I-S-H, polish. बाँध्नु, tie,
TIE tie. खोल्नु open OPEN open. बन्द गर्नु close CLOSE close. लक गर्नु lock LOCK lock. खोल्नु अथवा अनलक गर्नु unlock UNLOCK unlock. प्याक गर्नु pack PACK pack. खोल्नु जस्तै सामान unpack UNPACK unpack. जाँच गर्नु check CHECK check. फोन गर्नु अथवा बोलाउनु call CALL call. कुरा गर्नु talk TALK talk. सुन्नु listen LISTEN listen. हिड्नु walk WALK walk. दौडनु run RUN run. जानु go GO go. आउनु come COME come. छोड्नु leave LEAVE leave. फर्कनु return RETURN return. विश्राम गर्नु rest REST rest. सुत्नु sleep SLEEP sleep. मुस्कुराउनु smile SMILE smile. हाँस्नु laugh LAUGH laugh. रुनु cry CRY cry. सोच्नु think THINK think. योजना बनाउनु plan PLAN plan. काम गर्नु work WORK work. मदद गर्नु help HELP help. पर्खनु अथवा कुर्नु wait WAIT wait. बस्नु sit SIT sit. उभिनु stand STAND stand. पूजा गर्नु अथवा प्रार्थना गर्नु pray PRAY pray. ध्यान गर्नु meditate MEDITATE meditate. व्यायाम गर्नु exercise EXERCISE exercise. दौडन जानु जस्तै जगिङ गर्नु jog JOG. बदल्नु change CHANGE change. चार्ज गर्नु जस्तै मोबाइल चार्ज CHARGE. प्रयोग गर्नु use USE use. हेर्नु जस्तै टिभी watch WATCH watch. हेर्नु look LOOK look. देख्नु SEE see.
शब्दको अर्थहरू जान्यो भने मात्रै इङ्ग्लिस बुझ्न सजिलो हुन्छ। त्यसैले आउनुहोस् हरेक दिन चाहिने शब्द अर्थहरूको प्र्याक्टिस गर्दै जाउँ। सुत्नुलाई इङ्ग्लिसमा स्लिप, SLEEP, स्लिप। खानु eat, EAT, eat। पिउनु drink, DRINK, drink। ब्रस गर्नुलाई ब्रस, BRUSH, ब्रस। नुहाउनु बाथ, BATHE, बाथ। धुनु wash, WASH, wash। लगाउनु wear, WEAR, wear। कोर्नु COMB, comb, B साइलेन्ट हुन्छ, COMB, comb। पढ्नु study, STUDY, study। लेख्नु write, WRITE, write। पढ्नु read, READ, read। पकाउनु cook, COOK, cook। सफा गर्नु clean, CLEAN, clean। पुछ्नु mop, जस्तै पोछा लगाउनुहुन्छ नि, MOP, mop। इस्त्री गर्नु आइरन गर्नु iron, IRON, iron। पट्याउनु fold, FOLD, fold। पालिस गर्नु polish, POLISH, polish। बाँध्नु tie, TIE, tie। खोल्नु open, OPEN, open। बन्द गर्नु close, CLOSE, close। लक गर्नु lock, LOCK, lock। खोल्नु अथवा अनलक गर्नु unlock, UNLOCK, unlock। प्याक गर्नु pack, PACK, pack। खोल्नु जस्तै सामान unpack, UNPACK, unpack। जाँच गर्नु check, CHECK, check। फोन गर्नु अथवा बोलाउनु call, CALL, call। कुरा गर्नु talk, TALK, talk। सुन्नु listen, LISTEN, listen। हिड्नु walk, WALK, walk। दौडनु run, RUN, run। जानु go, GO, go। आउनु come, COME, come। छोड्नु leave, LEAVE, leave। फर्कनु return, RETURN, return। विश्राम गर्नु rest, REST, rest। सुत्नु sleep, SLEEP, sleep। मुस्कुराउनु smile, SMILE, smile।
हाँस्नु, laugh, L-A-U-G-H, laugh. रुनु, cry, C-R-Y, cry. सोच्नु, think, T-H-I-N-K, think. योजना बनाउनु, plan, P-L-A-N, plan. काम गर्नु, work, W-O-R-K, work. मदद गर्नु, help, H-E-L-P, help. पर्खनु अथवा कुर्नु, wait, W-A-I-T, wait. बस्नु, sit, S-I-T, sit. उभिनु, stand, S-T-A-N-D, stand. पूजा गर्नु अथवा प्रार्थना गर्नु, pray, P-R-A-Y, pray. ध्यान गर्नु, meditate, M-E-D-I-T-A-T-E, meditate. व्यायाम गर्नु, exercise, E-X-E-R-C-I-S-E, exercise. दौडन जानु जस्तै जगिङ गर्नु, jog, J-O-G. बदल्नु, change, C-H-A-N-G-E, change. चार्ज गर्नु जस्तै मोबाइल, charge, C-H-A-R-G-E. प्रयोग गर्नु, use, U-S-E, use. हेर्नु जस्तै टिभी, watch, W-A-T-C-H, watch. हेर्नु, look, L-O-O-K, look. देख्नु, see, S-E-E, see. शब्दको अर्थहरू जान्यो भने मात्र इंग्लिश बुझ्न सजिलो हुन्छ। त्यसैले आउनुस् हरेक दिन चाहिने शब्द अर्थहरूको प्र्याक्टिस गर्दै जाउँ। सुत्नुलाई इंग्लिशमा sleep, S-L-E-E-P, sleep. खानु, eat, E-A-T, eat. पिउनु, drink, D-R-I-N-K, drink. ब्रश गर्नुलाई brush, B-R-U-S-H, brush. नुहाउनु, bath, B-A-T-H-E, bath. धुनु, wash, W-A-S-H, wash. लगाउनु, wear, W-E-A-R, wear. कोर्नु, C-O-M-B, comb, B silent हुन्छ, C-O-M-B, comb. पढ्नु, study, S-T-U-D-Y, study. लेख्नु, write, W-R-I-T-E, write. पढ्नु, read, R-E-A-D, read. पकाउनु, cook, C-O-O-K, cook. सफा गर्नु, clean, C-L-E-A-N, clean. पुछ्नु, mop, जस्तै पोछा लगाउनु हुन्छ नि, M-O-P, mop. इस्त्री गर्नु, आइरन गर्नु, iron, I-R-O-N, iron. पट्याउनु, fold, F-O-L-D, fold. पालिश गर्नु, polish, P-O-L-I-S-H, polish. बाँध्नु, tie,
TIE tie. खोल्नु open OPEN open. बन्द गर्नु close CLOSE close. लक गर्नु lock LOCK lock. खोल्नु अथवा अनलक गर्नु unlock UNLOCK unlock. प्याक गर्नु pack PACK pack. खोल्नु जस्तै सामान unpack UNPACK unpack. जाँच गर्नु check CHECK check. फोन गर्नु अथवा बोलाउनु call CALL call. कुरा गर्नु talk TALK talk. सुन्नु listen LISTEN listen. हिड्नु walk WALK walk. दौडनु run RUN run. जानु go GO go. आउनु come COME come. छोड्नु leave LEAVE leave. फर्कनु return RETURN return. विश्राम गर्नु rest REST rest. सुत्नु sleep SLEEP sleep. मुस्कुराउनु smile SMILE smile. हाँस्नु laugh LAUGH laugh. रुनु cry CRY cry. सोच्नु think THINK think. योजना बनाउनु plan PLAN plan. काम गर्नु work WORK work. मद्दत गर्नु help HELP help. पर्खनु अथवा कुर्नु wait WAIT wait. बस्नु sit SIT sit. उभिनु stand STAND stand. पूजा गर्नु अथवा प्रार्थना गर्नु pray PRAY pray. ध्यान गर्नु meditate MEDITATE meditate. व्यायाम गर्नु exercise EXERCISE exercise. दौडन जानु जस्तै जगिङ गर्नु jog JOG. बदल्नु change CHANGE change. चार्ज गर्नु जस्तै मोबाइल चार्ज CHARGE. प्रयोग गर्नु use USE use. हेर्नु जस्तै टिभी watch WATCH watch. हेर्नु look LOOK look. देख्नु SEE see.
शब्दको अर्थहरू जान्यो भने मात्रै इङ्ग्लिस बुझ्न सजिलो हुन्छ। त्यसैले आउनुहोस् हरेक दिन चाहिने शब्द अर्थहरूको प्र्याक्टिस गर्दै जाउँ। सुत्नुलाई इङ्ग्लिसमा स्लिप, SLEEP, स्लिप। खानु eat, EAT, eat। पिउनु drink, DRINK, drink। ब्रस गर्नुलाई ब्रश, BRUSH, ब्रश। नुहाउनु बाथ, BATHE, बाथ। धुनु wash, WASH, wash। लगाउनु wear, WEAR, wear। कोर्नु COMB, comb, B साइलेन्ट हुन्छ, COMB, comb। पढ्नु study, STUDY, study। लेख्नु write, WRITE, write। पढ्नु read, READ, read। पकाउनु cook, COOK, cook। सफा गर्नु clean, CLEAN, clean। पुछ्नु mop, जस्तै पोछा लगाउनु हुन्छ नि, MOP, mop। इस्त्री गर्नु आइरन गर्नु iron, IRON, iron। पट्याउनु fold, FOLD, fold। पालिस गर्नु polish, POLISH, polish। बाँध्नु tie, TIE, tie। खोल्नु open, OPEN, open। बन्द गर्नु close, CLOSE, close। लक गर्नु lock, LOCK, lock। खोल्नु अथवा अनलक गर्नु unlock, UNLOCK, unlock। प्याक गर्नु pack, PACK, pack। खोल्नु जस्तै सामान unpack, UNPACK, unpack। जाँच गर्नु check, CHECK, check। फोन गर्नु अथवा बोलाउनु call, CALL, call। कुरा गर्नु talk, TALK, talk। सुन्नु listen, LISTEN, listen। हिड्नु walk, WALK, walk। दौडनु run, RUN, run। जानु go, GO, go। आउनु come, COME, come। छोड्नु leave, LEAVE, leave। फर्कनु return, RETURN, return। विश्राम गर्नु rest, REST, rest। सुत्नु sleep, SLEEP, sleep। मुस्कुराउनु smile, SMILE, smile।
हाँस्नु, laugh, L-A-U-G-H, laugh. रुनु, cry, C-R-Y, cry. सोच्नु, think, T-H-I-N-K, think. योजना बनाउनु, plan, P-L-A-N, plan. काम गर्नु, work, W-O-R-K, work. मदद गर्नु, help, H-E-L-P, help. पर्खनु अथवा कुर्नु, wait, W-A-I-T, wait. बस्नु, sit, S-I-T, sit. उभिनु, stand, S-T-A-N-D, stand. पूजा गर्नु अथवा प्रार्थना गर्नु, pray, P-R-A-Y, pray. ध्यान गर्नु, meditate, M-E-D-I-T-A-T-E, meditate. व्यायाम गर्नु, exercise, E-X-E-R-C-I-S-E, exercise. दौडन जानु जस्तै जगिङ गर्नु, jog, J-O-G. बदल्नु, change, C-H-A-N-G-E, change. चार्ज गर्नु जस्तै मोबाइल, charge, C-H-A-R-G-E. प्रयोग गर्नु, use, U-S-E, use. हेर्नु जस्तै टिभी, watch, W-A-T-C-H, watch. हेर्नु, look, L-O-O-K, look. देख्नु, see, S-E-E, see.